en écoutant l'orgue. Ce prêtre, voix très lointaine, par qui l'office est célébré, l'orgue va répondre. Il déchaîne, d'abord son tumulte sacré. Tout à coup, il s'apaise et prie, et la foule devant l'autel, dans sa mystique rêverie, croit entendre un écho du ciel. De nouveau, l'effort se rassemble, de tous les tuyaux de métal, et la cathédrale qui tremble s'emplit d'un fracas musical. Instrument extraordinaire. La nature y met tous ses bruits, le sourd grondement du tonnerre et le soupir du vent des nuits. Sous le double clavier d'ivoire s'évoque la vie au sans voix, les trompettes de la victoire, comme l'idylle et ses hautbois. Mais chut, le prêtre psalmodie devant le tabernacle d'or, puis se tait. De flots d'harmonie, l'orgue inonde l'église encore. Et je songe en la nef obscure où je priais, distrait un peu. C'est la vie, c'est la nature, répondant aux ordres de Dieu.